ar alwad y ffanffer, a wnaeth Twm Siwgryn sefyll, os gwelwch yn dda. Os mae yna deilyngdod, a braf yw gallu dweud hynny ar ddydd Iau, yr Eisteddfod Genedlaethol, a wele yr Ennillydd, y prif ddramodydd ar ei thraed. Dyma Twm Siwgryn yn derbyn y gymeradwyaeth. Cymeradwyaeth gan gynulleidfa gyffyrddus lawn yma ym Modyder. A Catrin Jones Hughes a Marlin Samuel, aelodau o'r is-bwyllgor drama, yw'r rhai cynta i'w llongyfarchu, llongyfarch y prif ddramodydd. Ac fel y mae drama estron gan Hefin Robinson o Langynnwr Caerfyrddin wedi pherfformio ar y maes yn nosweithiol drwy gydol yr wythnos. Rydyn ni'n gobeithio hefyd y bydd milwr yn y meddwl gwaith y dramodydd yma yn gweld golau dydd ac yn cael ei ddatblygu ochr yn ochr â chwmni proffesiynol. Cyfle i sicrhau fod pob dim yn ei le a'r clogin yn ddiogel am ysgwyddau y prif dramodydd. Marlin Samuel yn rhoi gair o gyngor o bosib cyfarwyddyd cyn y bydd yr osgwrdd fach yn anelu tua'r llwyfan. Braf dweud hefyd y cawn ni flas o'r gwaith buddigol y prynhawn yma, ac mae diolch am hynny i'r gronfa sydd wedi sefydlu ar cof am yr actor o fôn y diweddar J.O. Roberts. Gynulleidfa felly yn codi i gydnabod yr Ennillydd. Mae milwr yn y meddwl yn ddrama gyda chyflwyniad theatraidd grymus. A'r ieithwedd yn ôl y beirniad Tony Llywelyn yn llifon naturiol drwyddi draw. Carys Edwards hefyd yn cael llongyfarch yr Ennillydd. Ac fe cawn wybod maes o law gan feistr y ddefod felly. Pwy yn union yw Twm Siwgryn? Pwy yn union yw prif dramodydd Eisteddfod Genedlaethol Ynys Môn 2017? Steddwch os gwelwch yn dda. Ennillydd y fedal ddrama yn Eisteddfod Genedlaethol Ynys Môn 2017 yw Heiddwen Thomas.